kanu o kapa nau pang te tak te kani ikuta ngaya kanakin husu ay ngate eng ang minge kalani ve ang o imi eng kaldanin ay silang tu o kanu o kapa isang kaman figurte kamit mua hiya figurta sila nang lau tu eng kaltu tang kanday lau hi mit tunga kar rupudan te pong hi mit tunga kar rupudan ani dosia o kanu o kapa nau pang te tak te kani kasinungai yan ana betata kadu ka ita piang min peswang teu katanya sa tulin siya alom le o kanu o kapa dam riang teu kalom be